Permisi Ibu. Selamat pagi Ibu, kalau boleh saya tahu nama Ibu siapa? Ibu Yoli, perkenalkan saya perawat Siti Nadila yang bertugas di ruangan ini pagi ini. Di sini saya akan membantu Ibu melakukan batuk efektif. Akan memakan waktu kurang lebih 3 menit Ibu dengan posisi Ibu duduk. Apakah Ibu bersedia? Izinkan saya mempersiapkan alat terlebih dahulu ya Bu. Baik Ibu, saya bantu Ibu duduk. Sebelumnya Ibu pernah operasi bagian tenggorokan atau perut? Jadi seperti yang saya bilang tadi, saya akan membantu Ibu melakukan batuk efektif. Pertama, Ibu tarik nafas, kemudian Ibu buang melewati mulut, kemudian Ibu tarik nafas lagi, yang kedua kali Ibu buang melalui mulut, yang ketiga kali Ibu tarik nafas, Ibu tahan 3 detik, kemudian Ibu batukkan sekuat mungkin untuk mendorong semua udara keluar semua dari paru-paru. Oke, saya tentukan terlebih dahulu Ibu. Oke, boleh Ibu coba? Tarik nafas, buang, tarik nafas dari paru-paru. Oke, saya tentukan terlebih dahulu Ibu. Oke, boleh Ibu coba? Tarik nafas, buang, tarik nafas, buang, tarik nafas, batukkan Bu. Oke, sekali lagi Bu, tarik nafas, buang, tarik nafas, buang, tarik nafas, tahan, batukkan Bu. Setelah Ibu batuk efektifnya telah selesai, apabila Ibu membutuhkan bantuan saya, Ibu bisa langsung ke nurse station atau bisa pencet bel di belakang Ibu. Terima kasih Ibu. Apakah Ibu mau tiduran lagi? Saya bantu Ibu. Terima kasih ya Bu. Saya pamit.